редакција Бијандипе, која вдисутно сај кериба си мисафири ке дизутненгоро кедипа Рома верзита. Скарана баш олако Ром мисафир Лукоси, те пенчаркера дикутнен савеса активи па реализиране лакава кедипа, тај со сакерела бути. Тај лафи кериба и сиамен е проект менаджерија каква кедипа рамиса сакеп шукар дивета и шукара лям киту мари канцеларија тумен ке мари емисија. Ов састијатко исто аѓе харе мангавате поздрави нафтумен, тај тумари редакција Бијандипе, соске чачешајте пенафтумен, силње котаро авгуно медиуми кова пратинела са амаре активностија, тај шукара ленко кија мари асоциација. О Рома верзитас сар со Джанина почмиња ти имплементиринал проекти котар октомври 2010 панчто берш, о проектите но баши зарури тај сапорто е студентен кола си храмоме ко уче универзитетија, сар приватна, ем сар државна, ем таро и академско 2010 панчто, 2010 шовто берш. Ака ја асоциација постоини панда котар 2010 штарто берш, тај лошалес јам тепена кај ќе организација керена само дипломиране романетер нема нуша, колеге кола шајте пенавкај та не буд компетентна ем та исто керени не бути са Рома верзита са алумни студентија. Сар со Джанена Марија асоциација, ака на моментално имплементирани о проекти ко 3 локалитетија, ко Скопје, ко Штип, ем ко Тетово. И тотално бројка е студентеки кири си пинду панч студентија моментално, тај олени силен шајдипе, товен уклучиме код нех букобор активитетија. И главно програма содржини штар активностија, сар штар компонента е, значи сакале студентенге, прво си амен дајаленге туторство. Значи е студентени силен шајдипе, ке дваљани ленге те положине било саво екзами или испити ко факултети, а Марија асоциација, та ни спремно те делен тутори саво ваљани ленге баши од ова екзамите на кен. Дуито активитети су имплементирinaјале котаро февруари више, еминам коа гор, та но курси баши дејбе странско-чип курси, посебно англикане, тај германски, тај магавате пенавкај аква курси поможини ленге исто, те шајте пенџарен хари повишо деја чипемо, деја чиптове ленге јек шанса ке мангена, значи те джан побутер ко по едукација, сарти клон котари држава тај, те шајте роден пе квалификација вриале котар пув, а каја компонента ек си импортантно со пенена као студентија буд поможине, наленге те си клон и чип сар со јо студентске посети или о размене, коте бута маре студентија ракајален кај джана ке динилајте керен бутија вриале котар и Македонија. О трите активитети си исто бут импортантно соске ака наква масек мај ако дикена сине и неамен дуј обуке тај тренингија баши романо идентитети. Сомагаја акале обукенцар и не текера. Бути битно кај акалатерне романи студентија бут хариджанена баши пи историја, бут хариджанена баши пичи, бут хариджанена баши културе роменгири ко са сто сумнал тај посебно ки Европа тај ки Македонија. И исто синелен шајди петешунен обука баши о романо идентитети, тај баши о ромско движење, соске сар генерација ваљани онда телен зорали пе тај товен уклучиме ко акала са тематике. Амаре тренерија лошалисиум те пенав ко сине и Севдија Абдулова, јек еминентно мануш Никола Сарине Джанинала, ој кергја јек тренинго амаре студентенцар баши и романи историја, култура тај чип, о Адем Адеми, исто манушкова си буд пенџардо са романо активисти, овкергја јек тренинго баши романо идентитети, ем осуат скендери, исто јек пенџардо студенти, дипломирано тајака на магистар, овкергја тренинго баши о ромско движење. Одоласи о главна компонента, кола кала студентија на ваљаните на кен. Нума, а мен дале нек шајдипе, која верада активитетија телен тан. Акана со си бут импортантно, дешу 3 маја мен објавињам е конкурс, кова Пенелапе Акарипе баши студентско иницијативе
тај проектија, акава повик ка тренел дуј берш. Значи, студентенге котар акава берш, тај о студентија колака храмонен и академској 2000 дешу шовто тај 2000 дешу ефтато берш. Со акава карипе, значи содржинела. Некобор активитетија. Е котар импортантно дикибатано кај о студентија шајте керен дебате, шајте керен тренингија, тај академска панелија, зависно котар оленгору интерес. Коте шајту клучинен пес, шајту клучинен експертија, било професорија ја мануша колака керенки одредена тематика бути, сар дебатали, сар тренинго, коватано импортантно тај панле почибаја котар о романе почибњата. Бути важно со која кала дебате мо обуке на салде рома шајтовен, туку шајте користинен, ту клучинен, пе колеген тај студентија кола си на рома, те керен ек есавке активитетија коте он ковен омануша со кигарен саакала активитетија копе факултетија ја преко рома верзитас. Нормално свако студенти трубул ко мангела те керел есавко активитети, оповик си одоте и си апликација, трубулте перели апликација, те би чалел по мотивационо писмо, тај те си кавел ек официјално потврда кај овитано редовно студенти запишино, ко 2000 дешу панчто, тај 2000 дешу шовто беш. Од дуито активитети со си импортантно, амаре студентенке си силен шајдипе о студентија рома, кола си храмоме ко дуито, ко трито, штарто, панчто, тај шовто берш котар ленгоро до дипломско студириба, те керен ек микроистражување. Значи сар тими, побутер терне студентија кола ковен бут интересна тематике кола кавен котар и проблематика роменгири, каден ек шајдипе пропозиција, сар шаодола проблемија те решинемпе, а исто интересно приоритети даја околе студентенге кола ка керен ек истражување со си ленгере потребе студентенгере ки Република Македонија. Патедика кола си ленгере рекомендација сар шајти клјова англо ленгере родипе, тај со шајо романе студентија те керен хари побутер баши ленгоро пучибе, сар ленгоро мобилизирање ли, дали ленгоро активитети ко романе махале, значи бути битно тавен савки иницијативе ленде. И си шајдипе каква микроистражување рома верзита сарине джанина кај постојни котар 2000 јекто берш, те дане сар програма котар Институт Отворено општество, а канатано сар проекти кова си финансирано, 20 бути импортантно, те спомнинаве донаторео, Roma Education Fund, котар Будимпешто все донаторија кале проетеске, амаре студенти и силен шајдипе те керен нешто котар одола студентија со накле, котар акеа програма ек истражување баш о Рома верзита с алумни. Со се буд генерација на кле, магаја тиранален, те керен дисо побутер, котар ленгири експериенција, сарте делинен по искуство, па соскете на товен уклучено активно, а кале студентецар со си поневе генерација, долеске да пенаја Рома верзита с алумни, одватано баре периодија, баре берша, деш панч берш, как ленцар да активностија, тренингија, нетворкинг, адвокаси, лоби, коте амарија асоциација ка помашкарел акале студентенге. И трито активитети со магавате пенав, покрај одола обуке со Рома верзита с дела, лена спомнигам обуке баш и романо идентитети и си, значи дополнително те валјангјаленге било сави обука тренинго со нанетано дело котаро проекти, а кате бешело Рома верзита с тим, тај шајте делен шајдипе баш јакава активитети, тај штарто активност котара маро, повик котаро СИП, истотано о практиканство, стажириба, сојтано бут битно, значи амене студентенге плюс о студентија колатане горутно берш те дипломиринен, шајте кераленге Рома верзита сек адвокатура лоби, товен котеп зависно котар со студиринен или магенате проширинен по искуство, значи дајален исто сапорти, те шај товен практикантија ко институција, односно ко македонска институција.
институција. Котар трин масек, ема исто постоинела гранти баш од ова, кото Рома верзитаска делен. Еми и последно и паншто активност, котар оповик тано студиска посета, значи буд студентија ромаџ некај џана вриале, ко разна семинарија, конференција, било тренингија, или магена нешто те сиклон побутер котар јавера организација, слична, амен исто и сјамен гранти, ко те шајте поможи наленге, джикоте валјаните платинен или покинен пи партиципација, или о трошкија баш и друмо, о Рома верзита шај исто те делен гранти, джико панша левра, мо двајтано са пиши моко повико, те поможи нален, аке те овелен шајди пе онда вриале те джанем, те дален сар лове кола, шајте бешенем те завршинен пи студиско посета, кјавер пхув. Акалацио активи па саве со сајкерена пе коа карива ки иницијатива баш и студентија ли парген кај дена побут англо кај иницијатива ли парген кај акатикерена пе побутер курсија бутикриваскере камре денарка ки јабане пујакери чип саво сио интерес таро романе студентија сили себе писосиола неве саролал хошинена пе сар тумен керена ленцар барбар бути буци импортанто те пена кај кана агокергем е проектеа баш Рома верзитас валјанѓа менге вактит информиринате ресели информација джико сао студентија кана месиум лошалите пенав кај интересно статистика и сијамен кана кераја баш и структура повишета не романе студентке него романе студентија интересно фактори од овака амаретер не романе чаја че запишине на преко факултетија студентија више палошов ефтамасек бутикери бером организацијакери осетиненала сарпли од овајтано ленгоро фидбек дуито мангавате пенав и силен шајди пекеда мангената авенки канцеларија авена посетинена користинена маре лаптопија завршинена пе семинарске исто интересно факти буд студентија предте почминало Рома верзита сонине наджанена пе машкар песте а саринета неко различни факултетија Рома верзита синеленге ексар пункти коте авенине пенџарена пе јекеќа джанена пе колатане кана мангавате пенав кај више повише оно сближинена пе трито буд импортантно кај акала активностија а не на екшајди пе амен са Рома верзитас од овадата но планирано која вутни петекера значи о студентија со амаре котар штип котар тетовем Скопје ка кера активностија ленцарте шајек машкар пестете пенџарен пем нешто побутер бутите керен заедно соске порано и не сарине дженака ќе програмине само лоцирими ко Скопје а о студентија котар Гоце Делчев или о студентија котар Оштул ја од Тетовски универзитети на синелен шајдипе а кана со си бут импортантно значи сао активностијата не таргетириме а калетрине дизенке неве генерации сили од овајтано точно свакоја генерација тани различно а кеја генерација магавате пенавста не повише студентија кола си авго берш ко факултети тај амари ресарин тај амари целита не со повишете мотивиринален пенаја ко бутикери беленцар ко бурис импортантно сакала активностија со итане кердета не со скамен сиам Рома која наверо менгоро он сар студентија и силенјек мисија на само товен студентија активна ко факултетија али товен активна одори коте собешена амаре Рома одотекоте со чачевалјаните керелпе повише бути амаре тикне чавенцали учени концар кота школете шај ко било кова моментот два со онакле те пренесинен јавере генерацијенке од ова си е котар бут импортантно цел те помашкарен од терне романе студентија пе народоски ки Република Македонија
Дикутнен пенџаргаме активи панцар саве со реализирана пеку акава вакти сеј тај си таробаро џанли па баши сао студентија со Рома Верзитас планиринела ко дивеса нилескере дивеса саве со авена кавутнипа. Ако венаме дека на буци гате ко јуни организириме обуке ко Тетово, студентенге баши романо идентитети, заедно студентецар ко Таштип, тај ко венаме организириме академска работилница ленге, соске акала академска работилница та нехари повише баши ленгоро сиклови бен помашкари петет стекнинен јек џанли пе баши комуникацијске вештини, те пишиненте храмонене сеија, семинарске, сарте керен по време, значи менаџирање времескоро, тај од ваковен исто обучувача кои силене савко искуство. Значи ко нила ести исто планиринаја покрај одола академска работилница, те кера повише информативне сесије, чавенцар кола матуриринге, кола завршинге машкарутне школе, соске онитани и прво генерација па сока пишинем пеака на ко конкурси баши универзитетија и Рома Верзитас планирините керел кедибњата, значи заедно е Министерство баши образование наука, повише информативне сесија баши Рома Верзитас, значи кола активностија кераја, саро Рома Верзитас шајте помашкарел ленге, ко ленгоро кујбек универзитет, одолеа сока користина е студентен, кола си аменде, те овен ек мотиваторија одоленге со магенате пишинемпе ко универзитети. Исто и си амен активностија кола ко клучинен ек обуке баши цивилно граѓанство или цивилно општество, коте исто тано сакер дотеша онте проширинен по искуство пенџарипе са шај пре идеите керелен ко проектија, модула проектија товен реално имплементириме, ленгдар котар ленгери страна, бут импортантно сомагавате пенафа кава периоди тано исто те керао ке дипњата, амаре Рома Верзитас алумненцар, те бешаленцар, то воламе нек митинго, те почмина, те кера хари побутер бутико нетворкинг, сар шајта активирина Рома Верзитас пе алумненцар, исто планиринаја која периоди, джикитано нилај, те шајте покрај од ова со студентија нели ко велен испитно сесија јунием планирина харите релаксиринален, од септември ка почминел пет имплементиринал по курси баши компјутерија, значи акала групе амаре ка завршенен по курси за компјутери. Мангавате пенавка и ко Рома Верзитас исто и си ек библиотека и библиотека на сочимитани кој интерес е студентенгере, значи свако студенти коватано которкота Рома Верзитас и силе шајде пеке дваљани лескелил, а на неле можност е кинеле соске си исто молила скупо ки амари држава. Рома Верзитас делален покинела лилкова чачеваљани ленгете помо женен ленге испитенге. Ми библиотека секогаш ни активно од два периоди исто тано битно те пенака амаре студенти кавалјаненте спремине пе баши сесија ко свако моменте амени нам акатете поможи наленге ке дваљани ленге лила баши испитија. Амен са редакција ка диката и ка сикава са дикутненге саве са активи па ка реализирнен ко авутно вакти, тај мангаето менге сукцеси ко тума работу кериба, тај сукцеси са побутер студентија те авен ко Рома Верзитас, тај товен јег бари се петка, бари мрежа саве сука ваздено идентитети ко Рома. Меда мангавте пали керавту менге сока овен которкота Рома Верзитас, Рома Верзитас секогаш си правдосари ненге, кед мангена секогаш шајте авен, ко со активности меда па надинама кај савке генерација сар со дикаја ко Рома Верзитас си ек амаро шајдипе сарте те пенав пакив кај са побутер акала амаре студентија каракен потан, ама исто сомагавате потенциринав ка овен мануша кола ка поможинем пена родоске ко
ковен хари поактивна, ковен хари помобилизириме, посоединета соске од ова трудинаме на мен сар организација, сар асоциација те си кавака и саа мен ки интелектуално ниво студентија, сар студентија Рома магена и силен желба те поможи пе народоске. Онита не одоваем, онитано амари сар те пенав гордоскова, свако народо шајте пенал кајки Македонија сјаменек бари бројка терне Рома кола пишне напили храмо не напек универзитети. Овен са сте баш лафикери. Овен са сте томенда.